Tukole ki? Agenda akyukakyuka Kino kyabuwangwa kiswisa omuntu wa buliidho kairi kyenamiza abasamiza ab'ebusoga ni Uganda yonayona mukole tukunga amasaza eminono gityabuke era tubuuze muzeeyi toyenda kitukuwe omunsi ya bitangaawo oba nkokosesere oyenda kutaamu oba ntendaawo twenda otwire mutubone engeri gye tuyiiya ebituulo abaana mukole tufungize abakaire abaako abavubuka obuzibu bwa walugano nange yakwenda ku kudansiza abantu be buli Uganda buli omu alira lunene mukole tugutwewo ebyefuna n'ebikando kibikiriyo Walugono aye walugano mu bwingi Tusaba oyenda kirikuwe omwana alemere wakyalime wafuuka kitebe munabino batata nga bakabyawo twenda tuleeta ebitabo byona bisembere muwulire bakasisa balevulandi niseka abasobola olombaduwa mukole tuboname Uganda enuluuse nandobeire twenda bidumo biyaka ebinaduna abantu Uganda twaire einuma twavula byakitowulira omuntu bwokula ofuuka advisor bwofuuka disorganizer kaire kyenamiza twakwenda sebo omwana mulungi nga twetalyadiya aye otwesibye kuwafuuka lugono ku myaka gyoli kulyokakyusaki tubuuza muzeeyi menga oyendaki ebiseera bigire tukobere kyoyoya tukuwese Munatwita kuzingiza paka lwonaleka wulira abantu kamaala abafuire mu Uganda emirimu gyalema abandi bwe betuga niwoba omusoni nani akuzaala n'abajja ku kyeyo nga banoonya enusu bona babayizanga nembadde nsibye ensi yaife yafuuse kyakuzangiramu emwezaala mbwatwenda kyusaku esente yaduluka ng'ezira kyogitolamu emwezaala mbwatwenda kyusaku omugaiga abamugaigaine omwavu obalunkupe emwezaala mbwatwenda kyusaku ensi yaife yafuuse kyakutyakirira emwezaala mbwatwenda kyusaku esente yaduluka twambalagala ndakyusaku omugaiga abamugaigaine omwavu obalunkupe emwe ndakyusaku butyo okudema ewaife era kuba kudema wulira era okwikiriza era bambi tukkiriza okutegeera amaso gaife twamanairaira nakatulibwa omusole gaife titwenda wulira Ii, abakulembera ensi eno tukoye akamaniro tudoze twakowa ensi efuuka etyo omudala gwofunamu buli muntu agitunda mu ngeri yetuduluse abagabunda olubawa obululu bagege bwanadayo nakuba mpiyi omunabona yiyo tyokufuna empiya ng'amafuta nibyosuubula tibikagulika naye enguudo editambuza bwosubwire egaboliboli n'ebiswa byatandika ensi yaife efuuse kyakuzaniramu ndakyusaku esente yaduluka ng'ezira kyogitolamu ndakyusaku omugaiga abamugaigaine omwavu obalunkupe ndakyusaku ensi yaife efuuse kyakuzaniramu esente yaduluka ng'ezira kyogitolamu ndakyusaku omugaiga abamugaigaine omwavu obalunkupe ndakyusaku abakulu tusaba eddembe lyaife lire omunsi yaffe yali part of Africa butimba mwagifuula swagolinga Africa. Banange kinamiza iwansomesa omwana buti oli kutabu. Sikulu fizira. Beeyayo omulimu otolela era twalimanga twafuna enusu buti iwolima ebingi esente ofuna mu ntono. Ebyenanda twavubanga ketweyagala mutyenanda bagitunda mabwaganeyo lwebagambye n'ovuba era okuza benebyo nga n'akasente kobitunze tikamala maka kayo wa boda ovuga yaloni bw'otuuka ku wa traffic ati pamiti n'omusolo gwo. Abatakisa emisolo abatakisi bana babayonye enfuuse kyakuzaniramu. Masuka mukaliyo nenda mukimane nti tukaliyo. Tuje tuje katuwulirako. Kale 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 Master Franco iwe ose kule Baba nkube kuba banyizizawo Baba nkube kuba bali munsi yemwe Baba nkube kuba banyizizawo Baba nkube kuba bali munsi yemwe Yalina ennimiro bikando byongera okwika ayi wojja mu idduuka beera sukaali erwala ife eno twakilenginga basingayo okuba ababede bona bakomandinga nti kampuni mwidinda iyambeko abataka bona bafune kumpiya ekintu omwoyo leka nkoba amazima Uganda yejjula abafere betwetawo ababebe abasingayo obutaki anti kabwe nempiya bali eno mwidinda idoobo n'enguudo baba naidula enkoko tutakuba empanda otambona nsanuka baba kyanika omwoyo kyensaba abataka mulweze wankondo bona baidda kwikiriza abo. What? Abo. What? Abo. What? Baba kube kuba banyizizaabo baba kube kuba bali munsi yemwe baba kube kuba banyizizaabo baba kube kuba bali munsi yemwe. Nze nkuba akabala kyova obona ndi wala nzakaya. Yenze bakatasoja yenze yenze kabakabaka yenze yenze aniraga yenze wura nze kamusajja mwana gwakyetawona ino ekigambo kyanzizamuzayiza kumaino abatategeera nzebwamukengezaino endanazobatabalabazatinatinaino ekadatabatabalabatatinatinaino ekigambo jetuli jetuli sarafanda.